Halo bird lovers. Kita ready. Satu ekor burung cockatiel jenis lutino mata hitam sudah menguasai 5 trik atraksi, seperti spin, fake trick, main prosotan, main basket, dan memasukkan koin ke dalam celengan. Cocok banget buat jadi teman main kamu, atau teman bikin konten juga bisa, atau buat show. Burungnya manja, dan mudah dilatih atraksi lainnya. Setiap pembelian sudah berikut alat atraksinya. Yang minat langsung saja komentar.